So we're going to talk about pehchan today. We'll talk about identity. জয় মাসিকে today. প্ৰিয় বন্ধুসকল, ব্লেছড হোপ ইউটিউব চেনেলত সকলোকে প্ৰভু যীশুৰ নামত ৱেলকাম কৰিছোঁ। আহক প্ৰিয় বন্ধুসকল, এই ভিডিঅ' আমি সম্পূৰ্ণ চাওঁ আৰু আজি এই ভিডিঅ'ত পাষ্টৰ সোনিয়া ভট্টাচাৰ্যৰ দ্বাৰা ঈশ্বৰৰ বাক্য আজি আমি শিকিম। এই ভিডিঅ'ত আপুনি আজি শিকিবলৈ পাব আপোনাৰ পৰিচয়, অৰ্থাৎ আমাৰ পৰিচয় প্ৰভু যীশু খ্ৰীষ্টত কি আছে এই বিষয়ে আজি এই ভিডিঅ'ত আমি সম্পূৰ্ণ শিকিবলৈ পাম। প্ৰিয় বন্ধুসকল, মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যিসকল চেনেলত নতুন, চেনেলখন ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব আৰু ভিডিঅ'খন ভাল লাগিলে লাইক কমেণ্ট শ্বেয়াৰ কৰক। প্ৰিয় বন্ধুসকল, মই অনুৰোধ কৰিছোঁ নিজৰ বন্ধু বান্ধৱীলৈ এই ভিডিঅ'খন শ্বেয়াৰ কৰক, যাতে তেওঁলোকেও গম পায় আৰু আমি নিজকে প্ৰভু যীশু খ্ৰীষ্টত আমাৰ সম্পূৰ্ণ সম্পৰ্ক কি আৰু নিজৰ পৰিচয় যাতে আমি প্ৰভু যীশু খ্ৰীষ্টত কেনে আছে এই বিষয়ে আমি সম্পূৰ্ণ জানিবলৈ পাম। প্ৰিয় বন্ধুসকল, আহক সময় নষ্ট নকৰাকৈ এই ভিডিঅ'কে আমি সম্পূৰ্ণ চাওঁ। জয় মাসিকে, প্ৰেইজ দ্য লৰ্ড। Because many believers don't know who they are. 3 weeks we told you, if you believe in Jesus, Baba, you're saved. And you know, it's amazing how believers don't want to believe they are saved. মই ইমান শিক্ষা শিকাইছো ন, এই লাষ্ট শিক্ষাবোৰত যিমান মানুহে প্ৰশ্ন সুধিছে, মই কোনো এটা বেলেগ শিক্ষাত পোৱা নাই। কাৰণ মানুহবোৰে বিশ্বাস কৰিব নিবিচাৰে যে মই পৰিত্ৰাণ পালো। You want to be under the law? পুৰণা নিয়মৰ তলত থাকিব বিচাৰিছে। তাতে জাকুবত লিখা আছে, এটা নিয়ম ভাঙিলে গোটেইকেইটা নিয়ম ভাঙা সমান হয়। Old Testament says in James writes about the Old Testament that if you break one law of God, it's like breaking all laws of God. Do you want to go under that? Huh? Have you ever said a bad word? Have you ever lied? Have you ever wanted to steal your friends', I don't know, shoes? If yes, then you're doomed. Goodbye, hell jao kapani. Bisare niki hetu. It's amazing. Bisakhi bore hetu besi furti pai. No, pastor, how can you say we are saved? Theek hai baba, you're not saved. I'm saved. Okay? Bahut bisakhi hetu loi bahut problem. Je ami poritran pai golu. Thik ase, apnar jodi problem ase, apuni poritran poa nai. Thik ase, apuni nije hazu hok, krusot jabo lagibo apuni. But for the rest of us, we are saved by grace. Amen? Baki ami gitai kintu poritran pai golu onugrohor dara. Amen? Amen? Now after you are saved, because you believe in Jesus, right? You're not saved by works. Amen? Apunar kaijor dara apuni poritran poa nai. Poritran keneke pale onugrohor dara. You are saved by grace. Amen? You just believe in what Jesus did and you're saved. Saved mane ki? You have sozo. You have soteria. Mane? You will have wholeness. সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপুনি সুস্থ এতিয়া যদি আপুনি বিশ্বাস কৰে আৰু আপুনি কেতিয়াও অনন্ত মৃত্যু অনুভৱ নকৰে। What is eternal death? Eternal separation from God. Right? অনন্ত মৃত্যু মানে ঈশ্বৰৰ পৰা সদায়ৰ কাৰণে দূৰ হৈ যোৱা। None of us are going to have all that. Amen? But even then, there's more to learn about your identity. এতিয়া যে আপুনি খ্ৰীষ্টত আছে, আপোনাৰ আধাৰ কি হয়? আধাৰ means identity, right? আপোনাৰ আধাৰ কি হয়? আপোনাৰ পৰিচয় কি হয়? What is your identity? Who are you? That's so important. Because depending on what you think about yourself, you will act that way. Okay, you will make decisions based on what you think about yourself. আপুনি নিজকে যি ভাবে নহয়, আপুনি হেনেকেই ব্যৱহাৰ কৰিব, হেনেকেই নিৰ্ণয় ল'ব। Amen? If you think I'm 35, old, dying, किसी से भी शादी कर लोगे आप? Because you think that way about yourself, right? I've met people like that, so sad. They're like 35 and they're like, okay, I'll get married to anyone because I'm old. So because they think that way, they act that way. কাৰণ সিহঁতি হেনেকে ভাবে নিজৰ যে ও হৈ গ'ল তো মোৰ 30 বছৰ ওপৰত হৈ গ'ল, বুঢ়ী হ'লো মই এতিয়া, যাকে তাকে বিয়া পাতি দিম মই। আপুনি কাৰণ নিজৰ বিষয় হেনেকে ভাবে, নিৰ্ণয় হেনেকে লয়, জীৱন হেতু দিহাতে যায়। But if you believe I'm a daughter of God, I'm a son of God, I am so valuable, you'll be so careful in the decisions you make. Amen? যদি কিন্তু আপুনি এনেকে ভাবে যে মই ঈশ্বৰৰ পুত্ৰ হয়, পুত্ৰী হয়, আপুনি বহুত সাৱধান হৈ নিজৰ জীৱনৰ নিৰ্ণয়বোৰ ল'ব। So what you think about yourself is so important because that will determine what kind of actions you're going to take. Amen? So we're going to talk about identity. Identity is not what your parents say about you. Okay? বুজি পাই আছে? পৰিচয় মানে এটো নহয় যে আপোনাৰ বিষয় মানুহে কি কয়, হেতু আপোনাৰ পৰিচয় নহয়।
Your identity is not how much money you earn. Did you hear what I said? You are not your salary. Can you say that? I'm not my salary. Apuni apunar dormoha nohoy. Amen? Jiman dormoha pai hetu apunar porichoy nohoy. Kaile he dormoha to naikya hoi jabo pare. Ta apunar porichoy naikya hoi gol. If your salary is your identity, let that job go your identityless. That's not your identity, church. Who are you in Christ? You have to know. Because you are made for such great things. Apnalok june notun janma paise Kriston. Apnalokok Prabhuwe mohan kaijor kane srishti korise. None of you have been born to have chura in the bed and just sleep and die off. Chura jane no? Chira? Prabhuwe apnak notun janma hetu kane dia nai je bisonat sira khai tate mori thakibo bisonat. সকলোৰে সৃষ্টি জুনে জুনে নতুন জন্ম পাইছে আপোনালোকক নতুন জন্ম দিয়া গৈছে মহান কাৰ্য কৰিবলে but because you don't know who you are you're still doing small things কাৰণ আপুনি নাজানে আপুনি কোন হয় ন হে কাৰণে আপুনি এতিয়াও নিজৰ সময় পলম কৰি আছে নষ্ট কৰি আছে কাৰণ আপুনি নাজানে আপুনি কোন হয় so we need to know who are we so you are not what people say about you you are not the labels people have put on you. You are not even what you say about you. Okay? Apunar porichoy etu nohoy je manhoy apnar bikhoy ki koy. Apuni etu nohoy je apuni nijor bikhoy ki koy. You know, have you noticed this sometimes? Lately, a lot of influencers I've seen, popular influencers, popular actresses committing suicide. Have you seen that? Influencer, ekdom beauty vlogger, suicide kori ase. किंतु लास्ट वीडियो अपनी यहती वीडियो बोर साले वीडियो दे में से मैं अपनी फेवरेट हूँ right if you notice some of these people in their videos and vlogs they say I'm my favorite but you are not even what you casually say about you you are what you believe about yourself amen apuni ki hoy jane kun hoy apuni nijor bikhoy asolte ji bisakh kore heya apuni hoy. You are not even what you say about you. You can say with your mouth, I am my favorite. Because it's a trending reel. But if you don't believe in your heart, who are you? If you believe in your heart that you are worthless, cheap, useless, black sheep, then that's who you are. You are what you believe about yourself. Apuni nijor bikhoy ji bisakh kore no, apni heyai hoy. You are what you believe about yourself. Can you say that? I am what I believe about myself. Moi nijor bisakh hoy. Mane, you are what you believe. It's there in Proverbs 23. Kintu Ohomia version not so accurate. Proverbs 23:7. For as he thinks in his heart, so is he. I'm taking the Amplified. For as he thinks in his heart, so is he in behavior. Then here it's talking in a slightly different context. It's talking about hypocrisy, somebody who's stingy. Yate enukwa jon byaktir bikhoy likha thake jun ji koy teo hetu nohoy teo onoborte lubhia hoy poisar bikhoy bhabe hetu bikhoy likha ase but prothom part to sao apuni ji nijor hridoyot bhabe apuni heyai hoy. Can you see that? For as he thinks in his heart, so is he in behavior. Then it goes on to a different context. One who manipulates. He says to you, eat and drink, yet in his heart, he's not with you, but is begrudging the cost. It's talking about those people, you know, from the outside, they're like, khao na khao, we love you, you're so good. But in their heart, they don't love you. It's talking about hypocrites, okay? Etu context tot thok manur bikhoy ko ase. June bahiror pra bahut apunar morom dekhwai, kintu teolokor hridoyot apunar bikhoy morom nai. কিন্তু প্ৰথম লাইনটো চাও তেওলোকে হৃদয়ত জি ভাবে তেও আসলতে হেয়াই হয় that means from the outside you may be saying beautiful things oh Pia you're so nice you're a daughter of God with you know that full Christian voice Christian mata ta thake to amar na jane etia lage hiki jabo nihikok jende ebor nihikibo be original be authentic amen jo hai वैसे आओ प्रभु के घर में. You don't have to have that. But Christians, we usually do this. Oh, Priya, beloved daughter of God, so precious. And then in your heart, but hodai dekha bole ahe. Khana parat kam kore. Poisa dekha bohe sa. Amaru ase poisa. You are not what you've said. What you're thinking in your heart, that's who you are. Do you understand what I'm saying? It's not what natak you do on the outside. You are what you think in your heart.
আপুনি হৃদয়ত যি ভাবে ন আপুনি হেয়াই হয় বাহিৰৰ পৰা যিমানে সহায় নকৰে কাবাৰ গা বেয়া হলে আপুনিয়ে প্ৰথম যায় কিন্তু হৃদয়ত যদি ইমান সহায় কৰি দিলো 100 টকা এটাও নিদিলে you are that you are not that acting of Mother Teresa you did you are not that you are what you think in your heart আপুনি হৃদয়ত যি ভাবে ন আপুনি হেয়া হয় and same thing can be applied to what you think about yourself you are what you think about yourself amen আপুনি হেজন হয় যি আপুনি নিজৰ হৃদয়ত বিশ্বাস কৰে so if you say মই দুৰ্বল বিশ্বাসী I'm a poor little Christian अगर भीख में प्रभु कुछ दे दोगे तो ठीक है ओके बहुत বিশ্বাসী এনেকুৱা হয় পাস্टर আপুনি প্ৰাৰ্থনা কৰি দিয়ক প্ৰভুৱে আমাৰ তো শুনা নাই ক'ত পাইছে এবোৰ there are those Christians who come and say pastor you come and pray for me you'll pray then God will listen where is that in the Bible that when pastor will pray then God will respond it's not biblical amen so what do you think about yourself that's who you are if you think you're a garib vishwasi you're a garib vishwasi if you think you're a poor beggar vishwasi pure beggar Christian that's who you are but if you believe that you're a son of God you're a daughter of God that's who you are amen and nobody else church has the right to define you except the one who made you karo belegor odhikar nai apunak porichoy dibole so bujise ma dedao ki koy apunar bikhoy hetu asol nohoy karon teoe apunak jonmo dise parents have given birth they have not created have parents created rahulor 100 dal suli hobo mani aunty banaise nai ami khali carry korisu we parents just carry the children created by God and so the only one who has the right to define us and put labels on us is God amen kebol ejonore odhikar ase amak label dibole aru karo odhikar nai some of our beautiful worshippers if they listen to what their parents tell about them they would have been dead today their parents call them up and say black sheep toy mor jibon nosto korili thank God they listen to God I see some of them and I counsel them and it's such a privilege that we get to do that but it's amazing how parents curse their kids so nobody has the right to define you by the way doesn't matter even what your parents have said about you learn today what God thinks about you that's the truth amen ma detai ki koy apunar bikhoy hetu honman diok ma detak morom korok honman diok kintu ishoror upor nohoy সৃষ্টিকৰ্তা প্ৰথম স্থান আৰু তেওঁ কেৱল আপোনাক পৰিচয় দিব পাৰে only the Lord has the right to define you amen and once you know what he says about you man you will change the world এবাৰ যদি আপুনি জানি যায় প্ৰভুৱে আপোনালোকৰ বিষয় কি কয় প্ৰভুৱে আপোনালোকক কেনেকুৱা কৈ চাই আপুনি জগত সলনি কৰিব each of you will become world changers but right now you're still stuck there because you're believing what somebody else said এতিয়াও আপুনি তাত লাগি ধৰিছে নিৰাশত দুখত কাৰণ কাবাৰ বেলেগৰ কথা আপুনি বিশ্বাস কৰি আছে আজি ঈশ্বৰৰ কথা শুনক কাৰণ হেতু সত্য হয় amen now so what you believe about yourself is who you really are it's not even what you casually say it's what you believe in your heart amen and depending on what you believe you will make choices apuni nijor bikhoy ji বিশ্বাস কৰে হেতুৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰে যে আপুনি কি নিৰ্ণয় লব ফিউচাৰত গৈ আপুনি নিজৰ জীৱন যাপন কেনেকৈ কৰিব কিহৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰে আপুনি নিজকে কোনটো দৃষ্টিৰে চাই amen and so today we need us to renew our mind and change our perspective Proverbs 4:23 says above all else guard your heart okay ate ki likha ase above all else guard your heart for everything you do flows from it hetu pode 4 অধ্যায় 23 পদ সকলো অধ্যয় ব্যয়হাৰ হয়নে দ্বাৰাই তোমাৰ হৃদয়ক অধিক যত্নেৰে ৰক্ষা কৰা কিয়নো তাৰ পৰাই জীৱন উৎপন্ন হয় amen what is the Bible saying forget guarding your money okay we have so much we guard our money so well don't you security camera lagai jata lagai ami paisa surakha koribole to protect your money to protect your house to protect your dogs you have a lot of security but you don't care about your heart the Bible is saying guard your heart because from your heart flow the issues of life nijor hridoyok surakha korok to
হৃদয় মানে নট দ্যাট আপুনি এতিয়া গৈ পেলাই ৱৰ্কআউট কৰিব পাষ্টৰে কৈছে গাৰ্ড ইয়ৰ হাৰ্ট মানে ট্ৰেডমিল মে কাম কৰনা হে কাৰ্ডিয়াক এক্সাৰচাইজ নো ইট মিন্স গাৰ্ড ইয়ৰ থটছ কি লিখা আছে নিজৰ চিন্তাধাৰাবোৰৰ সুৰক্ষা কৰক কাৰণ তাৰ পৰা গোটেই জীৱনৰ সমস্যাবোৰ জন্ম লয়